Vamos a saludar al otro lado del teléfono al doctor Antonio Burgueño. Doctor, muy buenos días. Muy buenos días, ¿cómo están? Pues encantados de tenerle con nosotros. Bueno, estaba con ustedes porque estaba comprando el pescado y me ha dicho Tomás que les dé recuerdos a la emisora. Así que ya estaba en presencia espiritual. Genial, don Antonio. Le llamamos para una cuestión muy concreta, muy concisa. Ha salido una nota en la que nos recuerdan que los aviones son lugares seguros, es decir, que tú puedes viajar con dos personas a tu lado en un avión, tocándote codo con codo, y que eso no tiene ningún riesgo porque hay digamos, ventilación, que cada 3 minutos se renueva completamente el aire del avión. ¿Eso es así? Si hay alguno de los sitios donde se ha experimentado mucho más que en ningún otro sitio, ha sido la NASA para mandar tripulantes al espacio en espacios absolutamente carentes de virus. El problema que tiene el avión es antes de despegar si está funcionando o no el aire acondicionado. La velocidad de recambio que tiene un avión, que pueden tenerlo en el aeropuerto porque no tienen ninguna dificultad, lo hacen por ahorro, pero desde luego en estas condiciones lo que tienen que hacer es ventilar el avión desde que el avión se abre para el pasajero y por lo tanto para el pasajero y los tripulantes, y por lo tanto la velocidad de recambio que tiene el aire acondicionado de un avión es de tal magnitud, la velocidad que tiene, y además que lleva filtros EPA con todas las garantías, los aviones no necesitaban para nada meterse en este circuito de inseguridad que han creado las autoridades de muchos sitios, entre ellas las españolas, de estar diciendo que un avión necesita funcionar con el tercio pasajero. Eso es una ridiculez porque precisamente el aire y con la ventilación que se está haciendo no es necesario. Pero es que además el tercio de pasajero sería ridículo porque precisamente en un viaje de 12 horas, si no tuviera la ventilación que tiene, naturalmente que se contaminaría todo el pasaje. Ha habido alguna interpretación de algún pasajero que ha dicho que ha contraído en el vuelo al principio de la epidemia, que ha contraído la enfermedad, no se ha sustentado, y además es posible que lo hiciera en el momento de la media hora que muchas veces tarda en llenarse el avión y el vaciarse el avión. Para que todos lo entiendan, don Antonio, vamos a ver. En este momento se impone la distancia social en un parque. Es decir, que cuando estás en un parque tú te dicen no te acerques a menos de 1,5 metros de la persona que está enfrente. Te dicen que hagas eso incluso llevando mascarilla, ¿de acuerdo? Y sí, al mismo tiempo te dicen que en un avión puedes estar tocando el codo del de al lado, tocándole el codo del de al lado. Si en un momento determinado el de al lado estornuda a tu lado, estornuda a 10 centímetros o 20 centímetros de tu cara. ¿Es posible que el aire, la ventilación ¿y cómo lo hace? ¿La ventilación del avión? Desde luego, si me estás poniendo que alguien está estornudando al lado y no lleva, porque eso no quiere decir que no haya cubierto con su mascarilla. La mascarilla se debe llevar precisamente para impedir que salgan y que a uno le tosan en la cara. Eso es evidente, que eso hay que seguir llevándola. Pero la cantidad de... Pero te estás... vamos a ver, Antonio. Pero en el avión, a la velocidad que tocando a la tiene... persona de al lado, estás tocándole. Entonces sí, supongo que al aire libre, supongo que en un parque que hay aire fresco y aire libre, también podrías estar tocando al de al lado, ¿o no? Vamos a ver, lo del aire libre está más claro que también es una hipervaloración del contagio. En los parques es mucho más peligroso el sentarse en este momento ya del sol no
no tiene problemas. Es más peligroso sentarse en un banco en el que alguien haya depositado las manos, pero no el codo con el codo, porque el codo con el codo, el saludo que nos hemos creado en estos momentos es darnos el codo, pero es que nos estamos dando una chaqueta contra chaqueta. También la chaqueta podría llevar virus, pero evidentemente el que una persona sube un avión y no comparta las manos con otro, Pero Antonio, que te estás apoyando en los apoyabrazos para sentarte y el que va en el centro se apoya en los dos apoyabrazos que se han apoyado sus dos compañeros. Bueno, pues no lo entiendo, sinceramente. Tiene toda la lógica el que cuando sube uno en un autobús, cuando sube uno en un avión, cuando deposita las manos en un autobús o en el metro, puede estar tocando las manos que han impregnado de virus, claro, que dura poquísimo tiempo. Si el avión inmediatamente de vaciarse se limpian los asientos, pues evidentemente que debe quedar bastante claro que el avión no tiene ningún problema, porque el avión, los virus no duran. Pero Antonio, los virus nos han ido contando durante estos meses que nos están volviendo un poco locos. Nos han ido contando que en el plástico duraban 14 horas, que en la madera 24, que en el pavimento 12, que no sé qué. Ahora resulta que te montas en un avión, estás con el de al lado pegadito, te ha puesto sus manos al sentarse en los dos apoyabrazos. Tú llegas y pones tu manita en el apoyabrazos en el que le ha puesto el que está al lado, que antes no llevaría mascarilla antes de entrar en el avión, por lo menos, y se ha tocado la nariz, la boca, los ojos o lo que sea. Pero es que el de tu izquierda, si tú vas en el centro, ha hecho lo mismo y ha puesto su mano derecha sobre el apoyabrazos tuyo izquierdo. Y tú, es decir, ni se ha limpiado, ni han desinfectado, ni nada. Es que está en ese momento ocurriendo. Es decir, yo trato de entenderlo, de verdad que no tengo en absoluto nada contra los viajes en avión, todo lo contrario. Soy un adicto de los viajes en avión, me encantan los aviones. Pero por favor, que nos lo expliquen bien, porque eso no puede ser compatible con que en un parque tengas que estar a 1,5 metros del que tienes al lado con mascarilla. Eso, no, es que desde un punto de vista de la lógica, no tiene ningún sentido. En el parque he defendido que en el parque y en la calle el virus tiene poco contagio, poca contagiosidad y desde luego ahora ninguna. Es decir, desde que ha aumentado las horas solares y el calor y la temperatura, en el parque no hay ningún problema. Y no debe haberlo cuando ayer en el funeral de Julio Anguita había miles de personas tocándose casi unas con otras. Es que es todo una broma y al mismo tiempo está la policía intimidando a la gente cuando los ven con una cacerola y se acercan a menos de 2 metros de otro. Es decir, es que es todo una burla, Antonio. Tiene muy poco sentido. Estamos de acuerdo en lo que estás diciendo. Claro. Y estamos en que hay una información inadecuada. Absolutamente. Y que además, es que el gran problema de toda esta crisis... los epidemiólogos han tomado un protagonismo probablemente desusado, porque cuando viene el brote, precisamente el contagio con un virus fortalecido, porque hay muy pocas resistencias en la sociedad, en la población, el virus se fortalece enormemente y consigue una R0, la reproducción del virus, elevadísima. Y es el momento en el que la contagiosidad de la epidemia es impresionantemente alta. Claro. Cuando está en retroceso es porque la biología del virus empieza a decaer. Lo he defendido en la emisora desde el principio. Tendremos una pendiente de subida explosiva, como hemos tenido. Pero en cuanto lleguemos a la meseta, las personas que tienen relación y convivencia van a escasear quien no tenga anticuerpos. Y por lo tanto, eso, más la biología del virus
por el calor y por las horas de rayos ultravioletas, va a decaer como está decayendo. También he defendido desde el principio que la barbaridad de las mesas de la distribución de los negocios que se está haciendo en España es una barbaridad porque es incompatible con el negocio y es además una barbaridad para el sostenimiento del mismo, y además es una barbaridad desde el punto de vista epidemiológico, porque lo que se sabe hoy, que no se sabía tanto al principio, es que la gota gruesa no es la única forma de transmisión. La gota gruesa es una de las formas de transmisión, porque la otra es la gota fina. Y la gota fina en los interiores forma una turbulencia y se va más allá de 8 metros. Claro. Por lo tanto, es una ridiculez lo que están diciendo para los interiores. Para los interiores es el aire acondicionado, el que estamos hablando para los aviones. Es decir, la turbulencia del aerosol que contiene virus, esas se depositan en el suelo inmediatamente o sale por las toberas de una buena climatización, y en las toberas le espera un filtro EPA, que es lo que hay que procurar tener en muchos restaurantes. Es decir, filtros EPA, o incluso la NASA tiene otro viricida que ponen, que es un aparatito que vale 2.000 euros y que se mete en el conducto del aire acondicionado y ahí actúa como viricida y limpia de virus el ambiente. Por lo tanto... Sí, muchísimas gracias. Te tenemos que abandonar, Antonio, por motivos que conoces. De todos modos, dinos solamente una cosa. ¿Qué pescado has encontrado en el mercado que esté a buen precio y tenga buena pinta hoy? Hoy la lubina, he comprado una lubina salvaje para el horno. Y tenía un kilo escaso, y me ha costado a 12,50 el kilo. ¿A 12,50 el kilo lubina salvaje? Sí, señor. Bueno, ya nos puedes recomendar ese mercado. ¿Qué cosa más rica? Pues el mercado de Ibiza. Pues muy bien, en el mercado de Ibiza ya saben ustedes. Cuando Lubina nos den salvaje, permiso, porque a mí me al queda horno, más de 1 kilómetro. 180 grados precalentando 10 minutos. La tienes ahí, ¿cuánto? 12 minutitos, si no es muy grande. Y luego haces una fritada de ajos 20. Y ala. Pues Tomás en el mercado de Ibiza, que es un fan de Esparza y de vosotros. Pues vamos a ir a saludar a Tomás y que nos prepare ahí unos boquerones para hacerlos fritos. Doctor, gracias, muchísimas Antonio. gracias por explicarnos. Y saluda a Tomás. Adiós.